Соьлжа-ГӀалахь цӀийнан 12-чу гӀатта тӀера чу а йоьжна, йоккха стаг Хакимова Байсет яларца айдина бехктакхаман дов дӀакъовла сацам бина талламо. Амма бохам толлуш, ца зийна, цомгуш яра я яцара и зуда. Ца лебина цо лечу дийнахь телефоне йолу къамелаш дина нах, боху дов дуьззина талла юхахьажийначу прокуратуро. Прессо бахарехь, Мехкашахьарахь машен кӀел а нисъелла, елла аьргахишкара яхархо. Амма талламчаша иза бакъ дац аьлла дов дӀакъовлуш. Маршо радионо дийцира хьалхо Хакимова Байсет машено хьаьшна хилар къайладахьа гӀерта Ӏедалхой аьлла. Тхоьгахь йолчу информацица ши бутт хьалха нисбелла бохам Минутка олучу Соьлжа-ГӀалин декъехь. Сов чекх йогӀу механа еза джип тӀетоьхна йоккхачу стагана. Цул тӀаьхьа цуьнан дакъа лекхачу цӀен чу хьала а даьккхина, чукхоьссина, зуда шен бехкенна елла аьлла хетийта чӀагӀдо тоьшалла дечара. Журналист Шевченко Максим ша аьллачу кӀодешнашна шена къинтӀера валар дехна Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане. Шен YouTube-каналехула Шемал имамах лаьцна дийцинчунна Кадыров дохко ваьлла, аьллера Шевченкос. Амма и оцу хьокъехь эфир йина воллушехь, телефон тоьхна хилла цуьнга, цо бахарехь, Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада товш доцу дешнаш аларна бехк а боккхуш. Со кхеташ ду, кийча ву айса аьлларг юхаэца, аьлла Шевченкос. ХӀордан эскаршкара 1000 салти а, 300 тӀеман техника а ю дакъошна герзаш карадерзош Дагестанерчу полигонехь дӀахьочу тактикан Ӏаморашкахь, хаам бо Интерфаксо, Къилба федералан тӀеман гонан пресс-гӀоьнчаллина тӀе а тевжаш. МостагӀчун иччархой диверсанташ тӀелеттачу Дагестанера хӀорда йист Ӏалашъе Ӏамош ду эскарш. ХӀорда чуьра берда тӀе а биссина, тӀелата тарлучу десантхошна дуьхьал латтар ду инарлаш эскархошна карадерзо дагалаьцнарг. Маршо радион боццу хаамаш бара уьш. Алсам керланаш довла шун аьтто бу Маршо радион сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.